Aphrangsi Biswanath Karbi Live kelang arat don aphan kardom nangpajir-iklo, kardom. Non neli kedo lake Karbi Anglong alongri Dokmoka ateke Rongpi arong alongsi dolo. Dak nanglitum chinilo, ladak jasemet Karbi Anglong Autonomous Council EM Lunsing Teron ahem Chomangkan alongsi dolo, Langtuk Harne Chomangkan. La pini nanglitum aphan labangso abirta pen nanglitum aphan kapachini ponji lake Karbi atum ajutang Chomangkan along arsik krung ason kopisi kedolo. Laso aputhak nanglitum aphan kepaklang ponji aphan bor-i ponpo. Lapen anparta ilitum non ajasemet ove kimi atum, mate ilitum Karbi ahamphang along ajasemet abangke Chomangkan pu ma mate Chomkan pulo. Lasi kola abangsi ahoklo, mate Chomangkan pu konat pensi laso alamthe kevang ma lapen Chomkan konat pensi kevanglo. Laheihui alamthe arsik krung pen nanglitum aphan klardak pen nelitum labangso report pensi nanglitum aphan paklang ponji aphan bor-i ponpo. Tangte non la pini labangso joni kechok dak Langtuk Harne Chomangkan along dak kopipi asai angdengsi kedeng pon ma nanglitum aphan non nelitum nangpaklang pon-ikpo. Dokmoka ateke Rongpi arong amekar mate Karbi Anglong Autonomous Council along EM angbong pen nongnam kachethang klong lapen ingtang kring EM pulo tangte Lunsing Teron akehai ta inutlo. Lasi non alangli hem Langtuk Harne Chomangkan labangso pini nini kechok arani lo. Lasi penap lo tangte dak Jambili athon sitame rongber rongthak pen penang an dak nangchetongdunji pusi nelitum birta ri ponlong. Lasi akehai aphrangsi nangliphan Biswanath Karbi Live ahin pen kurvangthu pajirlo. Nangli hem labangso Langtuk Harne Chomangkan mate nangli tirim atum aphan nangli tu la ajasemet nangli kechethok kachijir mate la Karbi atum aron ateng pen la jasemet thireng vangreng ajutang labangso asai keklem nangli dak ajasemet nanglilong nangkacherapdun lapen labangso Chomangkan aputhak nangli Karbi arat aphan nangli kopisi pu ingtung sar? Aphrangsi Biswanath Karbi Live aphan kardom pajir-iklo. Niphli apharman Karbi ariti niti niyom ateng pen neli teke Rongpi arong neli hem amat, neli pei, neli po, neli pesar lapen neli gasomar karlitang atum aphan an tirim kechepameji pu nelitum don rap chingvai pensi pini abangke nini angdeng lo, kechengsi tumi abangke rup hum ponlo. Lasi niphli apharman nelitum laso program padoji. Lasi pini abangke kanso padulo, penap abangke Langtuk along nelitum la hamphang asong kechopha aphan an ser pen, cheng pen, riso ejang klengsarpo atum pen vangsi penap abangke Langtuk along chepate ponpo. Lapen 27 arni abangke nelitum ladak hem alongsi riso ejang, cheng pen, muri pen kekan kechepate padopo. La niphli apharman abangke nelitum la kehot pon dolo, Karbi ariti niti niyom ateng pen. Lasi pini solangdo arat aphan neli kechepachini kangtung abangke lahelo. Langtuk Harne abangke Karbi atum ariso ejang atum non abangke katingne ponsi kedolo. Lasi ladak nelitum thekser eser atum pen, lo ketok atum pen nelitum chingvai ponlo, labangke isi documented nelitum bonai pon nangji. Athe kethurmi ariso ejang ave atum Karbi ariti aniti aniyom jate mo aphi sitame e thekser eser abang un pen atirim teram pen mesen pulote lason aprogram jate mo ave kaprek sitame laso aprogram abang pati pon nangji. Labangke Karbi akhei aphan choningrilo. Lapen kadokave hamphang asong aphan choningrilo, jirpo jirpi don rap chichini phircha an sitame nanglangdun tha, ahirjume nangpidun tha, nelitum atirim teram kechepame alogot Karbi arat ta laso atirim teram abangke mo mo ta padonang, pado lethonnang, pachini lethonnang pu abangsi neli kadokave aphan ta nanglitum media ahoi pen choningri ponlo. Chorolo sar, nangli klardak alamthe pachini pon apot nangliphan isi karju kangtung lahenlo. Non ajasemet Karbi ahamphang along mate ove kimi atum Chomkan lapen Chomangkan labangso akacheprek dokok. Lasi nangli hem abang neli dak thek ponlonglo, dak Chomangkan pusi ketok sitame do ponlo lapen kachopha lo along sitame Chomangkan pusi dolo. Lasi kola abangsi ahok mate Chomangkan pu kopi aphansi kipu dam ma nangli, laso aputhak nangli than paklarji ma sar? Neli inut banghini pen thekser eser pen chingki kachethan long ateng abangke la Chomangkan pu abangsi ahoklo pusi neliphan nangthan pon. Lasi nelitum kachopha lo ta Chomangkan pu abangsi nelitum ke print pon ronglo. choro-iklo, penap alangli jasemet abangke ladak Teron hem along penap abangke jasemet abangke arong rongber rongthak pen sitame kachetong dopikji lasi kadokave Karbi solangdo arat atum aphan sitame dak nangchetongdun pen alangli tirim atum aphan alanglitum kachingduk along hirjume nangkehang pidunji aphan si alangli ahin pen kachiningri padolo, lasi nangliphan sitame kurvangthu pajirlo ke. Ari asor pen MLA barim. Thank you. Chomangkan mate Thireng Vangreng ajutang. Labangso ajutang along ajasemet abangke dak sopinso atum si arpu kethe lapu kali, ladak ajasemet abangke so-arlo atum sitame arpu thepik. Kopi apot ma pulotangte ajasemet tirim atum aphan dak kangduk mate chomrong sopi along kaperapji aphan pulotangte ajasemet kacharhepi atum dak asai angdeng thepik. Lasi dak kacharhepi atum ajasemet labangso Chomangkan along, ala jasemet dak bang 18 aphan chomrong sopi along kaperap thekji aphan alanglitum kacharhe alun pen dak alanglitum charhe ponbomlo. Lasi non nanglitum aphan camera person Sing Rongpi neli along dolo, alanglitum ahin pensi ladak ajasemet abangke kacharhepi atum ladak kacharhe bom labangso arjan nanglitum aphan nangpaklang ponpo. Dak nanglitum theklonglo, ajasemet kithi kejang along pulotangte arlosomar atumsi Karbi ajutang along mate Thireng Vangreng ajutang along pulotangte alanglitum arpu thepik. Lasi alanglitum henlo ladak Langtuk Harne Chomangkan along charhepi atumlo. Lapen nanglitum aphan isi pachini kangtung lalo, isi a-Chomangkan along pulotangte kacharhepi inut aphansi dak ingvai ponchoji sitame alanglitum along Karbi atum aron atang pen pulotangte kacharhepi atum along kacherapdun, jasemet kacharhe alun kacharli atum pusitame dak cherapdunpo, alanglitum sitame lundunpo. Lapen nanglitum theklonglo dak ajasemet kacharhepi charhe bomlo lapen alangli along sitame ari asangho mate ajirpi atum sitame dak dolo, alanglitum sitame apor apor pen pulotangte lundun me. Lapen ajasemet abangke dak kacharhepi aphan kachopha pondet pusitame Karbi atum dak ajasemet Thireng Vangreng ajutang lapen ajasemet kithi kejang ahut kacharhe labangso Thireng Vangreng ajutang Chomangkan along pulotangte ladak ari asor mate dak ajasemet lake Dokmoka Teke Rongpi arong lo apotsi dak arong asor atum pen sitame dak kacharhe labangso alun kelun ponbom ladak nanglitum thek ponlonglo. Pamo nanglitum aphan apaklang abangke la charhepi atumlo, ladak sitame charhepilo sitame labangke dak Teke Rongpi arong akacharhepi atumlo, alanglitum ahin pensi ladak labangso room along mate labangso ahem arlo along alanglitum ingnisi ladak non kacharhe alun lun ponbomlo. Lason thakthaksi neli nanglitum aphan nangpaklang pon ingtung, jasemet abangke dak Karbi atum along kacharhepi labangso alogot ajasemet abangke uchepi sitame akenangsot thetan do. Lapen dak uchepi pulotangte nanglitum ladak thek ponlongpo, dak uchepi atum abangke labangso daksi alanglitum aphan kepangni ponlo. Lapen nanglitum aphan non nangpaklang pon ingtung lake hala dak ajasemet abangke karhi dak bang 18 aphan dak karhi pon abangphu atum aphan alanglitum arong kachevoi ahut kosonsi kacharhi, mane kacharhi ma mate kosonsi arong kethonji ma, kosonsi kacharhiji ma labangso alun keklem kedam aron atang kipi kapajir kadokave sitame isi natvetlo. Lasi nanglitum aphan laheihui nanglitum aphan nelitum nangpaklang ponji aphan bor-i ponlo. Non alanglitum asai angdeng cheklem bom apotsi neli kacharhepi atum pen abangke chihut chiput asai abangke pini dengponpelo sitame penap abangke nelitum bor-i ponji ladak ajasemet kacharhepi atum pen pusitame alanglitum kosonsi dak ajasemet arong kethon aphan asai angdeng keklem ma. Lapen isi pinpur ponme pirthe adang along lun arji kedingnei alun pulotangte kacharhe alun ta ijirlo. Lapen labangso kacharhe alun lake ajasemet abangke ghonta phlikep ra nerkep an labangso alun lun nangkok. Lasi pinpur ponme labangso la-an akeding alun mate kacharhe alun lake Karbi akhei along chot, lasi isi abangke Karbi atum ajutang chanpik, Karbi akhei atum lun ahin thekpik puke ladak ta isi angtheklo. Lasi nanglitum aphan kaprek kaprek ladak Chomangkan along keklem kedam asai angdeng sitame nanglitum aphan nelitum nangpaklang pon thupo. হয়, কাৰ্বি আংলং স্বায়ত্ত শাসিত পৰিষদৰ কাৰ্যকৰী সদস্য লুনচিং তেৰণ দেৱৰ যি মৃতগৰাকী, তেওঁলোকৰ অন্ত্যেষ্টিত অনুষ্ঠান, অৰ্থাৎ যি চমংকান ইয়াত অনুষ্ঠানটো পতা হৈছে, এই অনুষ্ঠানখনত MAC Pawan Kumar ৰয় আৰু MAC Rina Terangpi বাইদেউ দুগৰাকী আজি আমাৰ মাজত উপস্থিত আছে আৰু তেওঁলোকে আজি এই চমংকানখনত আহি কেনেকুৱা লাগিছে বা চমংকানৰ বিষয়ে কি ক'ব বিচাৰে, তেওঁৰ পৰা দুটা কথা, মনৰ কথা জানিব বিচাৰিম। প্ৰথমতে মই আপোনাক বিশ্বনাথ কাৰ্বি লাইভ তৰফৰ পৰা আপোনাক স্বাগতম জনাইছোঁ আমাৰ চেনেললৈ। আপুনি ইমান দূৰৰ পৰা ইয়ালৈকে আহিছে চমংকানখনলৈ, অন্ত্যেষ্টিত এটা অনুষ্ঠান হয়, আপুনি কি ক'ব চমংকানৰ বিষয়ে? Kardom, নমস্কাৰ। হয়। প্ৰথমতে মই আপোনাক ধন্যবাদ জনাইছোঁ, আপুনিও ইয়াত উপস্থিত আছে। মই কপিলী পৰিষদীয় সমষ্টিৰ মানে MAC। আমাৰ কাৰ্বি আংলং স্বায়ত্তশাসিত পৰিষদৰ কাৰ্যবাহী সদস্য সন্মানীয় লুনচিং তেৰণদেৱৰ ঘৰত এই চমংকান ইতিমধ্যে পাতিছে। এটা কেইবাদিনীয়া কাৰ্যসূচী লৈ পেলাই এইটো অনুষ্ঠিত কৰা হৈছে। আৰু স্বাভাৱিকভাৱে মোৰ এগৰাকী জ্যেষ্ঠ ভাতৃ হিচাপে আমাৰ ব্যক্তিগত সম্পৰ্কও আছে, গতিকে মই এনেকুৱা অনুষ্ঠানত অহাটো প্ৰয়োজন আছে। আৰু মই আজি আহিছোঁ, অহাৰ পিছত আমাৰ দেখিছোঁ খুব বিহংগম এটা দৃশ্য ইয়াত দেখিবলৈ সক্ষম হৈছোঁ। আৰু ইতিমধ্যে চাৰিওফালে যিটো কাৰ্বি জাতিৰ যিটো নীতি ৰীতি পৰম্পৰা সংস্কৃতি, তাৰ লগত সংগতি ৰাখি এই যে পৰিয়াল এটাৰ পূৰ্বপুৰুষৰ লগত জড়িত যিখিনি কৰিবলগীয়া নিয়ম নীতি, এই গোটেইখিনি ইয়াত ইতিমধ্যে অনুষ্ঠিত হৈ আছে। আৰু মই অলপ আগতে আহি পাইছোঁ আৰু ইয়াত গোটেই পৰিৱেশ দেখিখিনি বিৰাট ভাল লাগিছে আৰু মই নিজকে মানে ভাল পাইছোঁ যে মই আজি ইয়াত আহিবৰ কাৰণে সক্ষম হৈছোঁ। ইয়াৰ আগতে আপুনি আচলতে চমাংকানত আপুনি অংশগ্ৰহণ কৰিছিলে নেকি ইয়াৰ আগতে? হয়, হয়, মই আমাৰ খেৰণিতে, মোৰ ঘৰ খেৰণিতে, যিহেতু মই খেৰণিতে এনেধৰণৰ অনুষ্ঠান আগত অনুষ্ঠিত হৈছিলে আৰু মই পাৰ্টিচিপেট কৰিবৰ কাৰণে সক্ষম হৈছিলোঁ আৰু কম বেছি হ'লেও ময়ো অলপখিনি ইয়াৰ নিয়ম নীতিবিলাক গম পাই আছোঁ। গতিকে মই আমাৰ দাদা লুনচিং তেৰণ তেখেতৰ ঘৰত আহিলোঁ আজি আৰু অলপ সময় থাকিখিনি যিমানখিনি পাৰোঁ উপভোগ কৰিম আৰু। ধন্যবাদ জনাইছোঁ। Labangso Chomangkan along Karbi Anglong Autonomous Council EM Rina Terangpi sitame nangkachetongdun do, lasi alangli pen sitame ajasemet labangso ilitum kachinghon Karbi Anglong Autonomous Council EM Lunsing Teron ahem labangso alanglitum tirim atum aphan kacharhi kacharje labangso asai angdeng along nangli nangkachetongdun long pen nangli kopisi pu ingtung, kehaipi? O kechengsi Biswanath Karbi News channel nanglitum aphan kardom pajir-iklo. Pini neli ladak kevang lake manpeng kethe Karbi Anglong Autonomous Council EM akehai Lunsing Teron EM alangli hem ladak Chomangkan. Lasi laso a-Chomangkan neli ta nangchetongdun. Labangke lapu iklo, labangke ilitum Karbi akhei atum ladak imena, ladak ehem isi mate ahem bang arnam arni keplang namtang atum ma-an aphan la chom rongso pen rongsopi along an kepadodun longji aphansi Chomangkan karhi karje-iklo. Lasi ladak bihek akosi kethekdun longchot, lasi lason Chomangkan along kedun along ke bihek ako chetene reman si dolang. Lasi neli bang ladak alanglitum dak Mahamaya constituency MAC mate Karbi Anglong Autonomous Council EM akehai Lunsing Teron aphan neli choro-ikji, alangli Karbi akhei atum, ilitum aron atang, alangli laso kangthurpon, keklempon, kemesen apot, neli ahin pen sitame alangliphan choro pajir-iklo, lapen lason apor keme nangkipi pen apot alanglitum aphan hem isi hembang hemthe aphan anta choro pajir-iklo. Ahok lo Karbi atum ajutang ke chanpik. Lason thakthaksi Thireng Vangreng ajutang sitame isi jutang lo, mate chamangkan ta isi Karbi atum ajutang lo. Ajasemet labangso ajutang along lake tirim atum aphan kangduk mate jasemet abangke Chomrong Sopi kaperapdun thekji aphansi labangso chamangkan labangso asai abangke kedengponlo. Lason thakthaksi ladak Teke Rongpi arong amekar mate Karbi Anglong Autonomous Council EM Lunsing Teron ahem sitame ladak ajasemet Langtuk Harne chamangkan latum keklempon dolo lapen ajasemet non piningve nini kechok arni abangke nelilong ladak EM Teron sir ahem asor mate achor nelilongsi dolo, nelilongsi dolo. Lasi labangso chamangkan aputhak ajasemet abangke ahem aripi ason pen pen nangli rongber rongthak arat aphan nangli kopisi pu ingtung ni? Kardom, rongber rongthak arat atum aphan neli kachiningri kangtung ke penap thengpi nangkevandunji aphansi chiningrilo. Lapen nelitum aphan hirjume nangkepidunji aphansi chiningrilo. Cholitum labangso nanglitum bang 18 nanglitum atirim atum aphan nanglitum kacharhipon thek lake mepiklo. Athema lake bang 19, bang 19 dei, bang 19 nanglitum atirim atum aphan nanglitum kacharhipon thek labangke nanglitum ahirjume thetan long-ikpo. Lasi punat neli ni dolang lasi jasemet abangke so-arlo atum jasemet la chomangkan punon karhi karje along punon kacharhi punon so-arlo atum dak arpu thepik lasi nangli chomangkan aputhak ladak jasemet Teron hem la-an alir acham pen ladak chomangkan keklem aputhak nangli thik pen ethe theni kopisi pu ingtung ni? Neli ke lapu henlo kipu kangtung abangke, nelitum ta bihek pen chomangkan pu abangke la-an aron nelitum thekdun longlelang. Lasi non abangke nelitum chomangkan kethekdun long along along dolo. Lasi laso along ke nelitum so-arlo atum sitame chomangkan along kacherap kachetodun thepik. Athe aron atang pulo nelitum so-arlo atum sitame non abangke prapangpiklo. Lasi kevangjilang arni sitame nelitum chomangkan along punon adlo ajatin ajutang along sitame nelitum so-arlo atum sitame nelitum paprangdunpikpo pusi nelitum ningtheponlo. Chorolo ni lapen anparta dak Karbi lammet kachinghonpik ni do ladak lasi la neli ni pen lamthe si enpon ingtung chomangkan aputhak lamthe si nangli kopisi pu ingtung, kopisi pu ingtung ni? Kardom, chomangkan aputhak neli te kethek-o kali dei, seta klem un pulote kadokave apini ta atirim anokhum atum ta methang methang atirim atum aphan chomrong mechong roso parap thek asonte meparji. Seta ikhi edat kavedet atum abangke laso akam keklem sungkrung binong. Lasi kadokave atum aphan ta chiningrilo, jari EM sir ahem chomangkan along rongber rongthak kadokave atum ta penap ke thengpi arong vansi kadokave ta alir alo nangpidunpo pusi chiningripilo, kardom. Chorolo ni alanglitum sai dosuri angbong pen pusitame nelitum aphan lamthe si kaningjedunji aphan apor nangchipi apot nanglitum kadokave nimarli do-an atum aphan sitame choropiklo ni. Kurvangthu. Lelo ma? Ha? Dongmukak Teke Rongpi arong amekar mate Karbi Anglong Autonomous Council EM Lunsing Teron akehai ahem ajasemet Langtuk Harni achomongkan pini nini kechok aning avelo. Lapen ajasemet pini abangke kanso kepadulo, lasi pini abangke nanglitum aphan chomongkan aputhak birta keripon ansi nangpaklangpon thekchotpo. Sitame penap abangke ajasemet rongber rongthak pen thengbeng mate Jambili athon dak 100 an chetongji pusi nelitum birta riponlonglo, lasi penap abangke nanglitum aphan dak ahavar tin pen ladak Jambili athon kevan nangpaklangponpo, nimso kirung nangpaklangpon-ikji, rong ketong labangso ajutang nangpaklangponji, banjar kiku sitame nanglitum aphan nangpaklangponji, sitame pini ningve abangke nanglitum aphan la-ansi nangpaklangpon thekchotpo, lasi kadokave aphanta kurvangthu, dome thakme.